আজিতো ভাল দিন, আজিৰ দিনটো। আজি বহুত পবিত্ৰ দিন আৰু সকলোৱে গম পায়। ইয়াৰ কাৰণে আশা ৰাখিছোঁ এই পবিত্ৰ দিনতে আৰু আমি সকলো, আমি মানে সহজে ওলাই যাম বুলি, কাৰণ এই পবিত্ৰ দিনতে আমাক মানে পাৰ্টি টিকেটো মানে দিয়া হৈছে। আৰু মহিলাৰ ভিতৰতে আমাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ ভিতৰত আপুনি প্ৰথমবাৰ টিকেট পাইছে, তা সেইটো বিষয়ে আপুনি কি ক'ব? আমাৰ CEM sir doctor Tuliram Ronghang ছাৰ আৰু MP sir আৰু পাৰ্টি প্ৰেচিডেণ্ট আৰু আমাৰ chief minister doctor Himanta Biswa Sarma ছাৰে, তেওঁলোকে মানে বহুত আশাৰে বা বিশ্বাস কৰি পেলাই মোক মানে এই পাৰ্টি টিকেটটো দিয়া হৈছে এইবাৰ প্ৰথমবাৰৰ বাবে, আৰু তেওঁলোকে এটা হিষ্ট্ৰী বনাব আৰু আমি আমাৰ BJP দলৰ পৰা আমি এটা হিষ্ট্ৰী বনাম, ভাল কি পাৰ্চেণ্টেজত আমি জয়যুক্ত কৰিম। জয়ন্তী কাথাৰ আপোনাৰ প্ৰতিদ্বন্দ্বী হ'ব, মূল প্ৰতিদ্বন্দ্বী হ'ব। এতিয়া প্ৰব্লেম হ'ব? প্ৰব্লেমটো একো নহয়। এতিয়া আৰু ইলেকশ্যন বুলি ক'লে আৰু মানে কিবাটো থাকিবই আৰু যদি কিবা যদি কণ্টেণ্ডাৰ যদি নাথাকে, এইটো আৰু চিলেকশ্যন নিচিনা হৈ যাব। ইয়াৰ কাৰণে কি, we are ready to fight. Thank you. Non la MLA kilik along 6 ST Lok Sabha labangso along de throk MLA labangso seat do. Labangso seat along abangke non tangdak pon-etlo. La nanglitum kadokave sitame longponlo. Laso along 108 Bokajan labangke Surjya Rongphar lo. 109 Howraghat labangke Lunsing Teron lo. Lapen 110 abangke lapen Niso Terangpi lo, 111 abangke LA seat labangke ilitum asar Doctor Tuliram Ronghang lo, lapen 112 abangke labangke Doctor Habe Teron lo, lapen 113 abangke labangke Langthasa, labangke NC Rupali Langthasa. Lasi la throk kadokave sene akimi abangphu abangphi saidelo. Lapen jasemet pet ining karong nangji abangke lahenlo je pini Narendra Modi pen chenglok, lapen ke JP Nadda pen chenglok, Amit Shah pen chenglok, lapen ke Nitin Gobin pen chenglok, lapen ladak Himanta Biswa Sarma sir pen chenglok, Dilip Saikia pen chenglok, abangphu choklim, lapen ke kam keduk kelak arat atum aphan langponji, klempon thekji pu amonit aphansi kangvai ponlo. Lasi kadokave Karbi Anglong arat, lapen ke Dima Hasao arat aphan sitame la throk LA, MLA atum aphan ke-ongdung avote pen kepahai ponji aphansi neli nanglitum press media hoi lapen kadokave rat aphan sitame choningri ponlo. Longthrok sita hai lapji ma? Longthrok sita hai lapji lapen kehai abangphu sitame ong-uji. Kehai abangphu sitame.